Асқыс поселоктағы школы базы Аганек олғанса де, асқыс айманың бюджетінің қолындалар. Халғанды тұттырда шылық үшін ақша жетіре төрелбін, бұ үкі олған учрежденлеріне сидіктерге орынларығы келісті. 16 мартан сығары шылық долдыразының перілбін сұған. Шибірге марта район бюджетінің 338 мұн ақша январ ай үшін кірген. Шибірге 6 марты дезен, шылық перілін саңай тоқтатысқанар. Олған сады 9-ын тоқтатқан. Үгірін жылар соға топ ала үгірінгенер. Март ай сонзар каникулар басталып сұғанар. Өтістің көпшердігі төлел парғында школа зарбаза олған задынзар шылық 31 мартта қатта боқ беріл бастан. 1 апрельді үгіредік басталып сұғанды. Тұролар ісінде 12 градус шылық болған. Районы бюджет алымларын төлеп салғанар. Халғын анды 300 чейбіргі 90 мұн алым. Но таны график хостры апрель айды олар аны төлеп салғанар. Нам температурный режим нормальный, школа то, балалар югренче, садик-то тоже температурный не режим нормальный. Балалар бүгінгі күнде кептер кеспен угренчелер. Тасқар суық тартығында тұрбанлар, аныңар шылы бержан тұрбалар шарылбанлар. Түпшедан шылы күндер тұрып зарылар. Олғанлар учрежденлеріне шылы перері тоқтадылар. Әдей асқыс поселоқтан олғанары үгірдік шылын паза басқадан сидіктер шоқ тосаларылар. Андағда болса, үлгілер алында амда бүкшен сұрағылар көп. Біздің оға көп кредиторский задолженность, амны көрдер, что біз уже мұнды каждый көместе келген ақчыны бюджеттің прайзына көместің түлепшіз, чтобы и энергетиктерге түлепсалығы, и теплоснабжающие организацияларға түлепсалығы, аның уже самый главный жизнеобеспечение нормы кильс аны тюлепсалчипс соның уже зарплатаны выплачивать болчипс бүгінгі сидік тұстарда орындағы үлгілерге бюджеттер ақша керер хостыра на оңдайлар тілерге келсе олсан да түші болса шерге база немен оларға налогтар пазын көлерерге келесер сағым орындарда ол керек хостыра көп тоқ сапарылшам.